D yiwet n lwelha tameqqrant i tessaweḍ ad tt-id-terr tiddukla n waddal n taddart n At Ṣaleḥ, i tɣiwant n Buzgan, ar yiwet n temzizzelt neɣ tournoi n ddabex uḍar i d-thegga deg unnar-ines, annar Tiɣilt Lfatiḥa. Xas akken d amkan ibeɛden ɣef tudrin n tɣiwant n Buzgan i d-izgan i tlemmast umadaɣ neɣ lɣaba, meɛna wid iḥemmlen ddabex uḍar rezzun-d ar wemkan s waṭas, s tkeryas d ifurguten, ikumyan d yitrakturen, akken ad d-ḥeḍren timliliyin i d-ittilin i yiwet n tegnit n lɛali. Timzizzelt-agi ikkant-d deg-s 12 trebbuyaɛ i d-yerzan ar tama tin n At Ṣaleḥ d Iḥura, Aḥriq, Iḥettuṣen, Ssaḥel, Ibuyesfen, Ibekkaren, Iɣil Tẓibba, At Yexlef, Ḥijeb, At Ɛica akked Iger Mehdi. Ala yiwen ukarṭun azeggaɣ, neɣ carton rouge, i d-ittwajebden i temliliyin-agi-ni armi d ass lḥedd. D lfal lɛali akken timzizzelt-agi ad tesdukel tagmat u ad tfak i tegnatin lɛali. Nesteqsa-d Mass Ɛumer Kerruc, aselway n tiddukla n waddal n At Ṣaleḥ, i yellan deffir leqdic-agi-ni, ad s-id-nsel. Tikkelt tamezwarut, justement, nexdem-it-id bac ad nerẓ le tabou-nni i yellan i la commune de Bouzguane, surtout la daïra de Bouzguane en général. D'ailleurs, le slogan i nexdem i le tournoi-agi, le tournoi de fraternité et d'amitié durable. Iwakken yiwen ur yettnaɣ ara, yiwen ur yettɛawad ara dinna i les stades i Buzgan. Ad ḍrunt temliliyin i lehna s uqeṣṣer s taḍsa. I taggara n lleɛba-kini neɣ le tournoi-akini, d acu i tenwam ad tkemmlem ad txedmem, ad tkapitalizim akken qqaren neɣ xaṭi? Justement, nkapitalizi. D'ailleurs, il y a un club naissant, un club communal naissant. Nesɛa-yas, nnan-d ad nruḥ ɣer dinna, nexḍer timliliyin, nexdem, ad nrekruti les joueurs, et ça compléter le club-agi n Buzgan. Donc c'est l'occasion, les jeunes n Buzgan, bac ad seknen iman-nsen, i wakken ad intégren daxel le club-agi n Buzgan. Ini kan, timliliyin-agi ttkellifent-d kra, neɣ amek? C'est normal, c'est normal, timliliyin, kul abujiḍ tbujiḍ yesɛa ssuma-s, ttkellifent-d aṭas, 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 mais nesɛa kra n yiga d-ixedmen les dons, s yibarek Rebbi, akka am la DJS, tefka-aɣ-d le matériel, on les remercie, on les remercie beaucoup, beaucoup. Plus iceɛbiwen diɣen, iceɛbiwen participin, et le comité de village encore, il participe très, très bien. Il a participé activement, activement. Et le ccɛeb akk, ṣṣaraḥa, il participe, on le remercie beaucoup, beaucoup. Taddart n At Ṣaleḥ d yiwet gar tudrin meqqren n tɣiwant n Buzgan. Nesteqsa-d yiwen yemḍebbren n tesqamut-ines ɣef tudert i taddart-agi, ad s-id-nsel. Taddart At Ṣaleḥ, acḥal imezdaɣ i tesɛa tura? Alors, d taddart yesɛan pratiquement, tzemreḍ ad d-tiniḍ 4500, à peu près à 5000 habitants. Mais bon, ayen yettɛicen daxel taddart, nesɛa une moyenne de 3000 à l'année, dont 1500 ttɛicen ɛla berra, ɛla kulli ḥal. D acu iɣeblan i tesɛa taddart At Ṣaleḥ ass am wass-akini? Qwan iɣeblan. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ kra deg-sen? Aɣbel ameqqran. Aɣbel ameqqran d aman, yeɛni mazal ur ifuk ara, ɛla kulli ḥal. Nesɛa le problème majeur de l'assainissement. Iberdan xuṣṣen. Aṭas, yeɛni, les infrastructures, pratiquement, ulac acu yettxedmen. Yella lexṣaṣ, yella lexṣaṣ, mi nettmami, ncallah. Ini-d kan tura f leqdic-agi i xedmen tiddukli-agi-ni n waddal n taddart-nwen, d acu i tettwalim deg-s kunwi s taddart s yiman-is? Wagi, c'est un tournoi organisé parce que l'association-agi texdem, il vient d'être relancé, yeɛni, parce que tella teqqim un temps. Donc, heggan-d leqdic-agi, c'est un tournoi d'amitié et de fraternité. C'est pour, malheureusement, lweqt iḥedf-d, wamma on aurait invité tous les villages. D'ailleurs, ad ɣ-semmḥen i tikkelt tis snat, tudrin akk ur d-neɛriḍ, pratiquement ttuɛerḍent, mreḥba yes-sent, yeɛni ad ferrǧent, les villages qui n'ont pas participé. Aɣ-semmḥen encore pour la deuxième fois. Donc c'est un tournoi d'amitié et de fraternité. On a voulu, yeɛni, c'est pour éviter le tribalisme. D tagmat, que le meilleur gagne. Timzizzelt-agi n ddabex uḍar neɣ le tournoi-agi-ni yettkemmil alamma d ass n 25 yunyu, ass ideg ara d-tili temlilit n taggara neɣ la finale. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.